TV. Nkatho cia mwanya mono kiwe mutegeri wa Weru TV nontu bwa kwona kaanya ga kwatanira baatwi ki mubango jwa Nkombo cia Mithika iria yukwiyera ntuku cionthe cia Jumapili kwambiria thaa 12 na ndagika 45 kana wenda 6:45 PM, na aria tutieri tukwithira bwa mbere tukithiurunka nteere mwanya mwanya ukuretera antu baria barikia utumiri bwa ndawa cia mbogita barika nacio na uturo bwao buragira. Ibo kenda bakethira bakioneria bangi ati kwina wirigiro bwa muntu kwithira akirekana na ndawa na uturo bwawe bukethira bwicokanira bukagira na bugeta mbere, bubu ibo kenda kinya we ukethira ugikinya makinya yayao ya kwagirithia uturo bwaku. Mbitwa Winnie wa Kinyiru, karibu sana, karibu sana. Marietwa mbitagwa Tumira kamera. Marietwa mbitagwa Emmanuel Mugambi. Ndereri Nkubu, ndaitira ngugi Timau, and ndethira ndi Timau after gukurukira challenges inyingi cia drugs, nchobi, miraa, bangi. And then hallucinations cia cingi. Mbere so, tukinya, ingui iriku uruta, waruta Timau? Timau ndarugere Babatire and taking the role of compound cleaning. Yeah. Ah, nice. Ndenda nindi tukumekie kajani gaku kana karugendo gaku utwire pole pole tu, iriri ubarikia utumiri bwa ndawa icia mbogita na ni iriku ciongwa watumaira pole pole? Ki maisha jakwa kiria ntumirite mono i miraa, nchobi, na bangi kidogo kidogo. Yeah. Ya riri, ya riri? Alcohol, I got into alcohol, ndatonyire nchobine ndi form two. Form two. Yeah, back in 2012. 2012. Natia gukumiragia icio muntu akwonirie kana natia wambiririe? Nchobi ina gintu gitagwa peer pressure. So, peer then sasa yakinya mo ugatonya gicio, utumba kuma gicio. So, no akwonirie? Friends. So, no akwonirie? Friends, the peers, actually the peer groups. Yeah. Yeah. Yambambiririe atia? Ndira igita riria augirwa kwina sherehe. Sasa inabidi bwite buga party. Yeah. Indi bwari party kana natia? Through party na yambambiririe? This generation, mnaenda mna party. So indi we wari ki party? Party. Kwanza wakati ulikuwa unasikia tunatoka hapa tunaenda jam sessions, yeah, those. How was the experience kaita kau akunda ria mbere, considering that ti awari gichio? We kijana uga ndigeria narua ngatiga ruju, narua ake, for the time being, ukuga ngatiga ruju, utikumenya kana gakurui. Yeah. Yaendelea for how long? Consecutively etire mwanka to the far watwika hallucinations, ciondeta mwanka depression. Ontu mantu jaria ukuthugania tijo through drugs. Ukethira rimwe itaraja through drugs, hallucinations, yeah, then you go a lot, igakuletera some, at the end of depression. Ukacithiria, maybe ukona ja komeni, uu, challenges, unapata challenge na ujui ni matumizi ya ndawa inakufanya ufike situations zingine, yeah. Riu indi we wi cukuru riu ukwambiriria kwona mainto jau ukwona? Actually, ti cukuru, ndaita ngugi. Wi cukuru? Nkikinya extent ya depression, ndari, I was unworking. Twambiririe riu indi wi cukuru. Twite pole pole. Ndi cukuru, ndatonyagia na aritwa, whenever twainga cukuru, I could go there with my groups, nontu inko itukwenda gwita party club-une, tukwenda kuga twi, as in, unajisikia tu hiyo pressure, uko na hiyo pressure ya youth, yeah. Sa, unajipata tu sai ukacithiria rimwe, haujielewi, lakini unajua hiyo raha, unajua vijana wanataka tu raha, bora tu raha, uhesabu story ya kesho. A cukuru kaita kau ucitumira na atia kuwita mbere, alimu ningi bakumenya? Cukuru, arimu ndari kijana uria tu areja aicithete arimu, they couldn't understand me kama kathira ingutumira. Until then, exposure yongwa yajire ndikurikia high school. So I couldn't takira muntu, I could expose myself that I'm using this, yeah. Na riu wi cukuru ino kuma mbeca cia kura? Through pocket money, aciari ringi, yeah. Na buma acio? Mbeca? Drugs. Drugs, eh. Drugs. Actually, gintu ja miraa is still getting ki market vendors bar. Waja ki cigarettes, they are all over. Waja ki bangi, bangi imekuwa hata kama ni common Kenya, lakini bangi they are all over. Yeah. Miraa iko all over. Kwanza tuko Meru ni kama crop, wanasemanga ni crop ya huku bado. Huwezi kosa, they are cheaply gotten. Na unapata ukiwa shule, but then when we were in school, we can skip. Tuna skip kitu on weekends. Una skip, unaenda unachukua veve, unarudi tena. Na riu secondary uri? Wari secondary iriku? Gikurune Boys. Gikurune Boys. Wa. Indi, okay, watumaira wi cukuru ndene kana ni watura ome? Ndene na ikishika sana unatoka nje, mnakulia vitu nje. Guti wa kumenya. Hakuna usu, zikiisha unarudi jioni shule tu kawaida. Mbere tu ma ome ya cukuru, na atia wona igu affect wi cukuru? Kwina mantu rimwe gwa assumption ya arimu, una change, unaona una retaliate, unakuwa criminal, but instead ukuwe kwa education sana, unaona unakuwa tu una focus, unauliza ni lini weekend, yani hiyo tension, ni lini weekend inafika niende nichane. Na mwalimu wa klasini? Kitu mzuri wakuwa anaelewa, Mungu alikuwa anajalia nafanya result, the result zangu hazikuwa different, so hakujua mostly kama drugs sana, sijaishi kuwa na drugs. So ilikuwa chini ya maji. Aya, utumira ukuma secondary? Nikaendelea nazo tu bado. Uri ome? Kana after secondary na wetire? I went Kabone. Kabone. Technical. Oh. Yeah. Na u indi nate gwakari? Nau na ndea hours. Ehe. Tuchapire story indi. Nau na ndea hours. Yeah, hours nontu I had real freedom. And I know a lot of pressure out of, from the peers. Ndio sasa iko mingi. But imekuwa mingi, na skip classes, na skip classes, but I could attend them online, but afadhali ni skip class, nitaisoma online, lakini niende hizo starehe. Sasa hiyo college life ilikuwa ina affect, huwezi enda classes, ukutane na mwalimu mara mingi. Na nimesema nilikuwa nakula chini ya maji na singetaka maybe family exposure. Sikutaka family exposure. So nilikuwa nakula chini ya maji na ni lazima tu nipeleke results za wia, lakini ndio ilinifanya up to depression. Yeah. Yeah. Na u indi witumira wi nyumba, waria ndene ka ome? In fact, ndakarie first term, ndona ndene wia tusumburana na these soldiers whenever nkweja. So ikabidi. Kuku yo ukaria atia? Ndakombora ome. Kwa yo cukuru ukaria atia? Utaonaja big deal ukiwaja mko pia wengi mnakuja mkiwa walevi. Didi nikaona ikafika pahali pengine nikaona najichomea picha. Acha nitoke nje. Sasa juu ilifika sometime, pombe imekuwa much, too much, mko na marafiki, ni kama sherehe, huyu akikumbaia leo, huyu anakumbaia kesho, kesho ni unabuy hizo. Hivyo. So, college watumira for how long? College nilitumia for 3 years. Mwanka kuthiria? Mwanka kuthiria. Na life na experience yakari atia? Through drugs, actually abuge zilinipingia sometimes ku attain barua zangu, though niling'ang'ana, Niling'ang'ana, zilinisustain, nikakaa nje bila makibarua, kibarua juu ya barua zangu ziko huko na sipati time juu ya drugs. Sipati, mi naona hii time naweza endea barua, ndio naweza kuwa natumia kuchana ama kulewa. Maybe memories iria uririkanaga gaita kau ukunyua wi cukuru, mantu jaria wabwithagia ukuchitie bangi kana unyuite nchobi, utwikie gichio. Mantu jaria ndathithagia? Maybe kutetia ni, zikishika sana tunakosana na marafiki, kutetia family, sometimes to an extent tunakosana. Yeah. Ata cia gu affect ri? Actually, nchobi aria nkinyire, unajua, hallucinations icio itumaa mantu ja ku occupy space in the head. So, and you become weak in brain, then ukethira unajisahau, haukumbuki previously what you did. Sasa kuna hizo tension, na ulikuwa na pesa, umeenda umekunywa yote, ukuwe pombe unajiona tu tajiri. Lakini kesho yake ndio unakuja account, hakuna. Unapata, sasa ulikuwa umepanga hii kitu, haujaikamilisha, haujafanya juu ya pombe. Sasa ukikuja account hiyo hesabu, sasa hizo vitu huku kunafanya zinakuaffect kidogo, unajipata kwa brain, yenyewe kichwa inaenda mbaya. Sasa hizo bado vitu zinaretaliate, unajipata hallucinated. Sasa inakufikisha mpaka depression. Utari mu violent? Sikuwa violent. Wanyua wakira kana natia wabwithagia unyuite kana ukuchitie bangi? Mostly dancing. Yeah. Kujienjoy tu. For fun. Ina aciari beejire kumenyera nutumira drugs? Ni hizo character tu, unajua mzazi huwezi mficha character, anaona, na umechange juu kitu, okay, mbuge wencho bine, nwita, when mtu ekwira gintu, you have that tender, yani ya uko na hizo guts za unaretaliate vitu zingine na ni vitu za ukweli unaambiwa. So, mzazi ni, yani, no mukuru na utike atetaga u atikumenya. So, through changing, gwika rasta. Uwe natia ambiririe, natia amenyamenyere? Kumenyi mantu through inya guta kanisa. As in, ndikuria, we natia amenyere nutumira drugs? Drugs wakimenya through ale kinyere, inya kinyere amwe nontu after freedom ile college, after that freedom ya college, nije kwina exposure na ndio utitha wita direct. Na after form 4, ujifichi, unajiambia, "Mimi ni mkubwa, siogopi." Sasa unafika kwao tu umeelewa. Kwambia tu achana na pombe, naambia kuna saa zingine naambia sijakunywa. Unajua pombe umekunywa lakini utakana tu obvious. Lakini nakuonyesha uko light ukisema hujakunywa. Ndio wanakuwa sasa wakana. Of course watajua. Hata wakiniuliza na nimekunywa lakini nitaambia sijakunywa. Mwanka bamenya. Wanajua tu ni pombe. Then we kumenya? Kumebatiwa tu advice, advice, niachane nayo, niachane nayo. Sasa wakati ya mwisho nilikuwa job, ndio sasa ilifika climax. Nilikuwa na vitu mingi sana kwa akili, going stuck up, zinani flow kwa akili juu nani consequences after. Sasa unajua kuna consequences, ukiwa unatumia ndawa, kuna wakati unaketi chini, una think of them, those consequences. Haujui kama zilikuwa zikuaffect baadaye, so zilikuwa zimestuck. And so, in all way, vitu zimejaa kwa akili, hizo ma hallucinations ni mingi, nikakuwa ni kama chizi. Hapo sasa ndo niliingia rehab. Bakwiri bakwenda wikia rehab? Rehab imucore ja ogo, utuonre naenda kujiua, na niko na stress mingi na nafikiria kujiua. Wakanichukua, wakaniweka rehab, sasa ndo wakapiga simu nyumbani. Bakimenya nukuthwania wichiuraga ri, what was happening? Nime lose job juu ya pombe. Imagine si ati ku lose ni, nwiji mantu jamwe nchobi gokana, boss arikuria uju, wamucokeria uju. Ekwirwa amwira no atigire nchobi na utamitiga. So, it was in a way of losing job. Kuu twaraniritie noe. Yeah, na then uje ume lose job, hakuna hiyo stress ya ku lose job. Yeah, sasa pombe inakuonyesha sasa ni kama the head. Wambiriria kuthugania Fauji we. Kujua sasa, I think ndari by then, ndari so tension aria yaumire ndeta ndanyua nchobi, na nchobi ukamenya wina stress, in fact, inaweza kuruin sana. Sana ndiria ta ndanyua nchobi, ndatinda nkinyunya, lastly, si ndio nilikuwa nakuja ni sasa imelipuka sasa juu niko na hizo tension ya vile nime lose job. Sasa nakuja napata rafiki namwambia, "Hey, shika hii 10K, hata hujai kula pesa yangu. Shika hii pesa, hujai kula pesa yangu. Shika hii, hujai kula pesa yangu." Sasa ikafika sasa pahali, mathe, hiyo, kuna friend tulikuwa tunakaa na yeye, hadi mathe yake alikuwa anachukua kama friend. So, kwani hizo tabia hapana. Sasa ndo alinichukua nguvu, akanipeleka rehab. And I can say, sikuwachukia, in fact, ilinisaidia. Hey. Riu indi aciari baamua gwikia rehab, aba uconvincire kana we wengwa nwari ready? Nontu indanyuite nwiji nchobi ne rita rieta gutonya nau. So they took me vibrantly. Ni kama yangu juu wanaona ni kama naenda kujipigisha hata gari. Juu alinitoanga hata nilikuwa nimeenda kujipigisha gari. Vile waliniingisha huko rehab, ndaja gukira after one day, ndo ndokirire. Ndaciethiria no, then I had to take it easy now, ngiciuragia, why am I here? Through the counselors, baria nkethiria ku nandi kwina that process ya kuongeleshwa na counselors. Yeah. Unaongea na ma-counselors, wanakuonyesha everything. Nontu kwa ba sister, there is that something reconciliation with God. Nontu bamita, in fact, BPSS, by psychosocial spirit. So, they teach a lot of things there. Whenever you are going through a lot of, wanakucounsel and you come to cool at the end. How is life now? Uturo butina nchobi, butina bangi, butina hizo drugs zote? Uturo butina nchobi kana bangi, nugu save. Kethira intentions jengo kwira indari nciuraga, you can never reach that opinion, no hallucinations. Yeah. And life moves on, unafanya vitu program unaona. Yani mantu jaria ukwona, ti mantu jaria uthuganagia insobi mbere. Okay, thaa ii ngui iriku uruta? For now, nafanya tu kazi ya mjengo hapa ndani Consolata. Oh, wewe mtu kujenga? Oh, nice. Tukithiria watwa namba, maybe antu baria bombikia kwithira bena jobs cia kwaka, ba ku reach out. Ndenda wariria kana ucokeria nkatho antu baria bata give up na uwe, baria baokire that journey ya ku recover. My first priority, cokeria ba Mwenda nkatho, ba Timothy, nontu bwa gunkinyia rehab na mami o Mwenda. Aya, ncokerie my ntagu, my dad. In fact, mwita dad has been all along through my journey. In fact, my mom, whenever you are, rest in peace, sister. Inya nkiuma rehab through this journey, I take you, mom, I take Muroge, dad, for you are with me since I was young. Ndikuuma rehab, ndacemanirie mami through support of the journey of the healing. O sister no mbikire ndikuuma rehab. Oh, sister. Mucokerie nkatho as she rest in peace. Cokeria Murogi nkatho as my dad, father, everything to me, for being a great support to me. Coke ncokerie inya aciari bakwa nkatho nontu bwa giving me that support of healing. Yeah. Na acore bonthe baria Twari abo nchobine, twebanira abo. But this journey you can make decision. Yeah. Ndenda waririe aritwa bara bari nja, considering that journey yaku ya kiudawa iu wambiririe uri muritwa, thaa ii aritwa bari nja, ndenda ubariria, nobaira uturo nau nchobine ti abuthongi. Gintu kia mbere mbumba kwira muritwa uria unthikiritie, imwire, unda ndi Emmanuel, ndi healing addict. Thaa iji muritwa uria untegerete thaa iji, thaa ii be already, in fact, abati kumenya. Uni thaa iji mbere ndona mwarimu akimbira, this time, 4 years, nkona 4 years, ai, hapana, hiyo miaka ni mingi sana, so, nkona kanya gakwa mbati gutumira a lot in drugs. So, mbere, drugs itiaka ibui, they take time to be in books rather than being in drugs. Na aria bari kunthe, kanya ka babati gugatumira maukune for the future, nontu bwa wega inya bwa future yao. Mantu mao ni ja mbere, bakarua ino i peer pressure, peer pressure uti niyo ikabaikia. At the end of the day, ukaguranira inya nchobi, na aria at the end of the day, twigakuthithia, you lose mathomo, lose respect yaku. So, aritwa baria banthikiritie through this holiday, bajukie kanya gaka, batonye either maukune, ka kanisene, anywhere. Anywhere busy, ka gutetheria inya aciari bao. But most of the time they take their education serious. Bajukie kithomo gi serious whenever they are. Kira mwarimu amwira, uria mpumba ubere, ntaigirwe, but a lot twiragwa kuba bataigua, but bakeja kumenya kiria muntu atigagua, ikio kija, maybe ikulwini, maybe after waremwa ikuthoma watonyera drugs, but the moment you're serious in your books, utirio friend oku akeja kugwita au agwikia ma drugs-ine. Whenever you stand with your stand, no, your opinion, you say no to drug. Actually, inafaa kuwa divine from your heart. Una accept that sitaki pombe na sitaki pombe. So, aritwa bonwe mantu a nchobi na ndawa cia kurebia. Sema sitaki pombe, say no from your heart and take it to your heart, uge nti struggle kaira na peer pressure, lando, talk to your older brothers, tell about peer, it wins, peer wins. Kira mpumba ubera, peer wins. So they avoid a lot of peers. They should have bethire bena mwerekero jumwega jwi very positive and to a negative. Yeah. Wow. Na ukethira kwi muntu ari nau nja, ailite TV ya Weru kaitene ka, aina opportunities cia waka, utwira nwaka, na nio ngui currently wikie yo, no utwe contact ciaku, na wara muntu ombikie ukinyila. No baire imbi waka. Despite from on to mantu ja chuma, mantu ja chuma jana twaga chuma na Consolata. Yeah, so in case there is any job when no ambitire. Yeah, but most of the time being sijakuwa fundi. Yeah, but with that experience nimefanya vitu mingi na wenyewe. But in real course yangu ni catering and management. Yeah, so any job anywhere ya catering na management, hiyo naweza fanya. Contact? Contact ni 0706 574 997. And in fact, sijaingia YouTube, kwa madawa najipanga saizi, najipanga ni kuja na upcoming either gospel. Yeah. Oh, wow. All the best. Na iboya nontu bwa kwona kanya ga gututara gukurukira rugendo rwaku na utonya kwina wirigiro bwa muntu kwithira akiuma kia utumiri bwa ndawa cia mbogita na uturo bwawe bukethira bukia sawasawa. So, itokwish all the best kinya ki career eku. Nkatho cia mwanya mono kiwe mutegeri Weru TV nontu bwa kwona kanya ga kwatana bado ki mubango juru rukari rwono rwa mwanya rwa kuma ki utumiri bwa ndawa cia mbogita. Mwanka uturo kwagira mworotone yo kwonia ati kinya gaita ka youth bari nja kana aritwa bari nja baingite cukuru, no batire kwithira ukiebukana na ikundi biu biuukumia kana biusukuma ki utumiri bwa ndawa cia mbogita, ibo kenda uturo bwaku bukethira bugita na mbere sawasawa, na ibo kenda ukethira ugita na mbere na na kwiciumia inya kithomone giaku. Mbitwa Winnie wa Kinyeru, ithira wina utuku bubwega.